ingaroten jetayre bo han rek njofno honde ikino ge refonga Yosef fate do fane andona a cafa dak ta xewda ten xidole a cafa dak lam le 19 mars ka imbetwate ka imbetan wate ne andona o teno o teref o kor Mariama ya Yesu so 1er mai agarka imbetan ndo fandate ne andona o teref o te doxne o te donné o adax no jajalbe fop donc le patron de tous les travailleurs gene ru imbetan we o xew no kino tedu fat engalamo geke lam refe mbay gor o ge anga tek tigi taxinde ru adat kertie na fetwana okin a new xa qos xa tadaqa xeke ta widate o xoso etandole terefu tagaso yalo xa andona o tete du bo atedlanda louer Dieu qui a sanctifié la personne du jour donc mo fange bo mbetwane o Yosef fate do fane Yosef teo ndaro go mo tax lam guna yo onwa gana yo onane ko pindole donc inanga metwana Yosef fate do fane rog fo xoxum o te tedlanda o teno xetedna bo atedla win bo atedlo o poden Yosef fate do fane o xoso dikandero la ma imbetan wana ma imbetan ma mbiya o fait terefu eh bien mbetan wo o xena andona teji xewole imbaga ando anota redu na mota ñew togu bo afelo rog ma mota refu to gene fop o sobanga isakano pour imbagna njema lala to ox lam alembe go xu eto nga foma abunga xub xaqon kon koy asobanga njangangan no Yosef fate do fane arefe metarefna roga damtin xane ndak widote bota fi elo xerefna o tedu xane etu we andona de ne o Yosef donte cangu ge andona te o Yosef donte congrégation malge andona Yosef o tambi yo o ada xambat o xa andona teta njema ndefano nanen frère de Saint Joseph nanen sœur de Saint Joseph de Cluny wena fop Yosef fate do fane teta njang yo ambi no o dendor a de tenoten a copier pour tambaga me jambelo orog donc xaqos xa daqa xene nde adwiyo ma imbetwane okin ngid mote orog tagos te orog xetelan nana de to xena fetwanel dina ta ñoti na ndax imbag na lalo so paktange ndeysan nget non dimle fe garate bu afelo rog a jigay dole na roga ci nana ga roga setti nana lemme koy tamo jaxol chrétien ne tafi ta fo wente duwe refe tafi in bangol afado kan inange mbadwa statut inange mbadwa okino to rog dongo o fadoka to genten ten fado rog falen som to fexena fa paxa te adu ten qabilge donc chrétien nange fatwa image nange fatwa natal nange fatwa statut ka boxotan te danga lam rog fo xoxum alaltay a sedane rog fo xoxum atedlanade gene itam a faax ta andel bo ñama ngoda ten mo ngoda ten jetayre